Mas Boy, itu Mas Boy. Itu Eno yang lagi mau lempar yoga. Itu Parjo yang lagi nunggu lemparan yoga dari Eno. Yang nari adalah John Squad Cokli. Yang gulung di depan adalah Steven. Yang holler adalah Rudy. Yang gulung kedua Agus. Gulung ketiga Mas Boy. Nah itu yang diri itu buat apa itu ya, buat Cokli. Kalau ini orang Medan, namanya Mr. James alias John Desmarina Sinaga. Itu Hardy. Ya beginilah suasananya, lautan Peru. Ombaknya masih ya belum terasa karena itu ya. Biasanya ini ombaknya sangat keras, tapi saat ini sangat tenang. Nah inilah dia kru anak, inilah dia ABK ya. ABK Cungko 818. Yaitu Eno goblok. Beginilah cara kerjanya kalau kapal longgannya. Saya bilang pelaut itu sering beroyal ya. Kita di laut beginilah, tidak mengenal angin, tidak mengenal badai, tidak mengenal sakit. Kita kalau sakit kita jadi dokter sendiri. Itulah resikonya dari seorang pelaut. Jadi jangan pernahlah rendahkan seorang pelaut itu. Dan jangan pernah remehkanlah seorang pelaut. Karena seorang pelaut itu adalah pelaut sejati. Nah, saat ini belum ada ikan yang naik. Yang di tangga awang, yang standby Munir alias Blank, ya itu yang berdiri Kang Min dengan Kang Rimo yang duduk. Ya inilah Hardy Bukang. Iya, lagi-lagi kena semprot. Biasa. Anak-anak pada disiram ombak. Ya ini dia Hardy, Bukang lagi gulung. Ya, itu Mengland yang berputar dalam Mengland. Ya itu orang goblok, itu enak yang goblok, orang gila. Leguk siap. Ya lagi-lagi ada ikan, tarik dia. Mari kita lihat ikan apa ya kan. Ya itu Steven yang berdiri dekat toler.
itu ya ikan tomo ya, alias bakor ya. Nah itulah dia kapan hari ini ya. Ini tarjo alias buang kocok buat cokli. Ya masih bersama saya John Red. Ini dia orang Medan ya, kita kenalkan yang namanya James. Oke lah ya, oke sampai di sini dulu ya, sampai sini dulu ya. Itu dulu cerita hari ini, video hari ini ya. Bye. Oke, sampai jumpa. Sekian loh dari anak laut ya, dari James, anak Medan.